Республикӑра хресчен-фермер хуҫалӑхӗсен шучӗ ҫултан-ҫул улшӑнса тӑрать. Ҫӗршывра 2012-мӗш ҫулта йышӑннӑ ӗҫе пуҫӑнакан фермер программа пулӑшнипе Чӑваш Енри 322 фермер ятарлӑ гранта тивӗҫнӗ. Ҫемье фермисене паракан патшалӑх пулӑшӑвне 67 илме пултарнӑ. Ку енӗпе тӑвайсем хастар ӗҫлеҫҫӗ. Иртнӗ 5 ҫулта 12 хресчен-фермер хуҫалӑхӗ йӗркеленнӗ районта. 2015-мӗш ҫулта ӗҫе пуҫӑнакан фермер, унтан ҫемье ферми патшалӑх программисемпе Валерий Грачев ятарлӑ грантсем ҫӗнсе илме пултарнӑ. Паян хресчен фермер хуҫалӑхӗнче 1000 гектар ҫӗр. Ӳркенмен хастарсем хирте тыр-пул ӳстереҫҫӗ, витесенче выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетеҫҫӗ. 2015-мӗш ҫулне кӗрсе кайнӑ хыҫҫӑн 20-мӗш ҫулччен пурӗ 50 миллионлӑх вложит тунӑ ҫак хресчен фермер хуҫалӑхне. 26 миллион вӑл выльӑх-чӗрлӗх ҫине янӑ, 24 миллионне ҫӗнӗ техника илессипе. Ӗне сӑвассипе те район 6077 килограмм сунӑ пулсассӑн, хресчен фермер хуҫалӑхӗ 7099 килограмм сӗт суса илнӗ. Фермерский хуҫалӑхсем 15-мӗш ҫултан 20-мӗш ҫула ҫити пур 12 хуҫалӑх уҫӑлнӑ. Ял хуҫалӑхӗнче хӑватлӑ техникӑсӑр май ҫук. Ҫулсерен машин-трактор паркне ҫӗнетсе пыраҫҫӗ тӑвайсем. Николай Пугачев механизатор хуҫалӑхри пур техникӑпа та ӗҫлеме хастар. Комбайнпа ӗҫлеп тыр уборка хушшинче ҫуркунне тракторпа, косовщикпа, ку тракторпа апатлап, кунне ултӑ хутчен кӗрсе кӗрсе апатлантарап. Хуҫалӑхӑн мӑйракаллӑ шултра выльӑх 840 пуҫ, ҫав шутра сӑвӑнаканни 220. Ҫулталӑкра кашни ӗнен сӑвӑмӗ 7000 ытла килогрампа танлашать. Ӗне суннӑ вӑхӑтра унпа ачашласа калаҫсан, вӑл хӑйне ачашланӑ юратса сӗтне нумайрах пама тӑрӑшать. Ферма мӗн пуҫланса кайнӑранпа ӗҫлетпӗр кунта. Условисем кунта пирӗн лайӑх, укҫа-тенкӗсем вӑхӑтра тӳлесе пыраҫҫӗ. Кӑтартусем, сӑвӑмсем пирӗн лайӑх. Уй-хирпе ферма ӗҫне пӗлсе шайлаштарса пыни ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. Ҫакна паянхи яш-кӗрӗм те туйса пырать. Вырӑнти ҫамрӑксем ял пурнӑҫне ытларах хисеплеме пуҫлани савӑнтарать аслисене. Эппин, пархатарлӑ ӗҫӗн пуласлӑхӗ пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Алина Сусметова, Валерий Резюков.